Zolok sali santilhu لشخلومي لقصول بالشيرو لقدنا إناشتي تشيريش للوقونينج جيبا ميلديوس رو إلاق تشيشخونيل نقلا أوتو قلاق تشيشتاو بالرو أروهب تقل إبلي جيبا ميلديوس أكيبيل تقى نق إنك أوس لسانتلهو لرادين لقاقوا ديوس نشتقلوبها إنشي توستو Utnashtieke lihu 1 Corintios capítulo 10 versículo 5 toxali versículo 22 parkuina katawle katsol bal chiru likutanain utnakoshpok chi elelik chiru chishkhunile plina lebain utpapiak linashtieke 1 Corintios 10 20 ut 21 ninke ban naklik arunikesh majeha eblink anikesh pabli Christ chiru heblima usnikesh majeha ut inka chiru li Dios Utain ingana kwah nakyokesh chitsakong krikineblachza. Ingana rute rukush sa lisek liqagwa uchsa sek eplimaus. Ingana rute sak rikin lishmesh liqagwa utkish meshep limaus. Mahultika gwe nakisho adinak chak chirulikutan domingo chirishakilina lebain. Usa le apostol Pablo kamantakuinak kishkanabeb chishpanunkil li parkwane kerach manak ishtekankileb li tip li majeham il chiruheb li jib amil Dios shpanak li yochish kubankil umanak li yochak kuchi adinak li apostol Pablo haan li khachuk ib li kwang chisal igles anak kwan nash olop chirish li majeh li yechim il chiruheb eb li khalan il Dios mare chokke anak kwan katakwirah ruhaan abanan hain hunchak li naleb li kain naqeb shpanunkil eb li tenamit nakhter nakhaneb nikesh majeha li tip ebli shul lish majeheb sarojochep eblish diosep li tip hain manakwan lish komon li tip hain li majeham bil li yechim bil chiruheb eblish jiba mil diosep neke ashte sikreheb lachtich li neke angelak salirojochep li jiba mil diosain eban nekesh kachi li tip hain uch komon li tip hain nakulak saeblik achi bal tip saeblik achil Neke kulak eblah papanel neke ruchish lok baliti bain shbanakin ka neke shnaw parna chalkchak manak rela li majeh yechim il chiruheb li jib amil Dios likishcheli apostol Pablo chan hanak eblah papanel neke rush lok baliti bain uch sekankil abanan link anna rush banungil khunak lah papanel haan shik sa rochoch manak salish templo khunak li jib amil Dios kuak Tsekang utsakong rikinep eblikwan kebaran li yogep tsakal chishma yehankil li tip chiru lish diosep. Renak takatauru qilak chihukain. Eblak pabanel nekerush tsekangil chan li tibaan li yechimbil reheb li Dios. Shbanak chok reheb eblak pabanel magachik hunak Dios chirish li qagwa Dios. 1 Corintios 8:4 Aban inka chan mahunkwate ruchi oxalish templo epli jiba mil diosa in utsakong kwa akrikinebaan shbanakhan khunakwi li tsakong sa ilishlo oninkil ru li jiba mil diosaan 1 Corintios 10 20 ut 21 Kui hunak na tsakong sa shtiankep ebli qasqitsina in li jokep chishlo oninkil lish diosep haanakwi li sumkwak rochben li anum rochben lachtsan rochben li mausakkwing honak la o sa istekankil li santa cena no ko tsakon sa lishmesh rikin listekem ut lishtial li rikin li qagwa Jesus hanakwi narachchebal lishkotsbal manak istekankil li tsekem li kechimbil chiruheb li jibamil Dios hokanak li apostol Pablo nashche matekwat stabi lishsek li qagwa ut teruk akwi lishsek li anumchan lima usahkwing mateshruq tabi chitsakong rikin li qagwa uchitsakong rikin ebli anumchan capítulo 10 versículo 21 qahultikaq li gishile qagwa Jesus naq mahunna ruchik angelak chirukui baq reheb laj echalk angel made tishtiqtana lehun ut khwaljik naq tishtalehun li apostol Pablo nashkutchiqu naqtento naqtaqakut li qatikilal chiru li qagwa Dios nashkutak kwichiqu naqlilo oning jib amil Dios naqlishlo oningileb li khalanil Dios li pak bil Dios inkana kulak chiru li qagwa Dios malaj
qajxyo banquil sowenal qaqua chanaqui sali capítulo 10 ut versículo 22. Renaqinqata kulmanq renaqinqato ane chishbanunkilina lebain le apóstol Pablo nashjultikali nashtie sali capítulo 6 relihu Deuteronomio versículo 4 ut 5 abi Israel liqaqua liqa Dios an jun chiqaqua tara liqaqua la Dios chanchala ch'ol chianchala guamchan ut chianchal la metzeu qanawaqaqwi naqmukukaqtaqwi naqshaqshoq chiqu junaqli qalam uch junaqli karu li naqaqesh loqal ut naqaye la ilma ka junaqli qalam uch salikochoch qayaq marekwantish koshla chikamaan qahultikaq naqebli chiba mil Dios kuankep nabalep yalqaushe uchirishep nashikaqwi liqachol marekaqriru marejqwi liqaqanjel marejqwi liqachikreru linakulak chiqula oshbanukil linanumta manaqli naqaqesh na'aj chinabal tzaqal saliqachuam chirulish k'ebal rajlinajejain re liqaqwa Dios yalaqqa naruchi suqi jojun kibam il Dios jojun koshlam il Dios choqeanaqwan hokanaqwan qaqwi sa shiu chit anek chisalina lebain qajultikaq liqaqwa Dios shik naril liloqonin khalanil Dios managanaw qaut hanshke bashloqal ebli anum laqtsa utint anaraq naqla o taqamushqib rikinchish khunileb lina lebain li Dios chosubtin qaqwe nakatkoy penisa khunchik liqaqajil